IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagpanawagan ni PSSg Glyceryl Valencia iti PNP San Nicolas kadagiti padada na nagannak bantayan dagiti annakda nga agusar kadagiti gadgets kadi applications akas iti Roblox ken Minecraft Immuna iti daytoy ket addan dagiti reports at dagiti agayayam iti kastoy menor de edad ket agbalbalin a violente ken nagpapatay kadagiti padada nga ubbing. May saat namin nga inamit ket aware na kadagiti applications ti anak ko nga mapan i-download the cellphone. Ket sakbay na nga i-download wano agdamag kanyak detoy buridek ko ket damagan na no. Is it safe, mommy, to play the Roblox? So ti aramidek no ko i-research ko no na DJ nga games ket ana DJ madi kuma kasi adana takwata DJ nga games na DJ promote ti violence, ti role playing, agbaling nga murder isuna ket adu ti points na no adut mapapatay na. Agusar agaramat iti naduma-duma nga deadly weapons sila kumati paltog, imoko, tigijay ket sila isuro na ti maysa nga ubing agusar agbalin nga murderer wenno agpapatay kasday. So ijay kasapulan ni rod nga disiplinaan tayo digiti anak tayo no ana dagito ay ayamen da aglalo ket deti summer cellphone lang talaga ti ububrada. Mainaig iti daytoy ket agtultuloy ti kampanya kadagiti lugar a pagturturungan na maipawil dagiti ayam ken inbilin na asaan daunay a pagsalsalpunen dagiti annakda no di ken din may pagetin ang mabanda makayayam kadagiti padada nga ubbing. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.